Ndabaramukije mwese nshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ishene yanyu imwe rudende Isange TV, ishene ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Ndabahaye mwaramutse, abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Iri ni iteka n'umunezero ntangire byo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ishene yanyu mu rudende Isange TV, ishene ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Ndabahaye ikaze rero mwese mudukurikira muri mu micungararo igize igihugu cacu Burundi, abadukurikira bari mu bibanyi bari mu makungu kuri mwese ndabahaye ikaze mu makuru yacu yo kuri iyi saha, amakuru yo kuri uyu munsi w'Imana igenekerezo rya 14 Nyakanga uyu mwaka. Akaba rero hari amakuru na cane haraza kwibanda ku bisata bitandukanye na cane baza kunyarukira mu gisata ca politike, umutekano, inkino, indero, hagati y'akazi na muntu, amakuru ya kure ndetse n'umutekano, vyose turabibashikiriza. Amakuru yacu rero haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Turaza kunyarukira mu makuru ajanye n'iperereza, tuze kurabira hamwe ivyashizwe ahabona na Pacifique Nininahazwe aho ariko aravunira akagohe imfungwa ziba ziri mu mabohero atandukanye kwiyubara ndetse bakirinda no gutanga amakuru, bakagerageza kumenya neza aho bapfungamwe mu mabohero. Turaza kubigaruka ko mu ntahe Pacifique Nininahazwe yashize ahabona. Turaza kandi no kunyarukira mu yandi makuru tuze kurabira hamwe kubiriko biravugwa ku mpunzi z'abarundi ziri muri Tanzania mu nkambi y'impunzi ya Nduta, aho ishavu ririko riraniga bivanye n'ibiriko birabashikira muri no nkambi, aho rero izi mpunzi zidoga zivuga ko amashure ndetse n'amavuriro vyose vyamaze kugarwa, bakavuga ko rero bariko barakorerwa ubugizi bwa nabi ndetse no guhonyanga agateka kabo. Turaza kandi no kunyarukira mu yandi makuru ngaha mu Burundi turabira hamwe kubiriko biravugwa na cane tuze kurabira ku hamwe kubijanye n'igandagurwa rya Musenyeri Ruhuna, tuze kurabira hamwe ivyo kuvyo abahinga na cane mu vya politiki ngaha mu karere k'ibiyaga binini babigarukako. Reka mbanze ndakwibutse ufyonde swivure pakadaje neza na sabone kugira ngo tujye tubandanya kubana mu makuru n'ibiganiro tuba turiko turagushikiriza kuri no munesha kuri yanyu eno yacu imwe rudende Isange TV, ishene ibika iba iriko irabashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka mbashimire mwese mubandanya mudukurikira mu makuru n'ibiganiro tuba turiko turabashikiriza umwanya n'umwanya. Mwibutse gufyonda swivure pakadaje ndetse na sabone kugira ngo tubandanye kubana mu makuru n'ibiganiro tuba turiko turagushikiriza. Reka ngaruka mu makuru yacu ku buryo bw'ido n'ido rero tugiye guhera ku mpanuro zijanye namwe mu mayeri y'iperereza. Mu kiganiro ca Fokode yatunganije ku munsi w'Imana uheze kijanye n'amayeri ndetse n'imitego y'iperereza, hari impanuro zihambaye zaranzwe cyangwa se zoba zaratanzwe. Hano nagira ngaruke rero kuri zimwe mu mpanuro zatanzwe zibiri ndetse gusa zishobora kugira abo zifashije. Pacifique Nininahazwe rero mu vye yashize hano avuga ko igihe cose upfungiwe upfunzwe cyangwa se upfungiwe politike wazogushirako maneko mu pfunganwa. Hari benshi bagwa muri uyu mutego. Iyo umuntu ngo afatiwe ibibazo vya politike bikomeye, iperereza riguma rikeneye kuronka amakuru y'ibanga y'uwo muntu. Niyo mpamvu rero rica rizana n'uwundi muntu ripfungira hamwe n'uyu muntu kandi nawe nyene akaza umengo ariko ararenganywa. Muraheza ngo mugasangira amayagwa cyangwa se amaganya, murasangira kandi akabisi n'agahiye mu gasho, mugasanga hariho n'umupolisi canke umusirikare abafasha mu mpisho ivyo mukeneye.
uwo mupfunganwe kandi ashobora no gukubitwa kukurusha kugira umwizere. Ikiba kimuzanye nta kindi ni ugukuramwo amabanga yawe agahabwa abatwara iperereza. Niwafungirwa mu gasho k'iperereza rya gisirikare mu gasho ka CNR ukaba uzi ko hariho ibanga ubitse ryawe, uramenye ko urya bakuzaniye ngo mupfunganwe ari ijisho n'ugutwi vy'iperereza. Nimwafatwa musangiye dosiye ya politike muri benshi, muramenya neza ko muri mwebwe harimwo uwujejwe gukorera iperereza. Vyama bimeze gutyo, ntuze wihende ngo vyerekeye iyindi dosiye iyo nyene urimwo. Hariho uwukorera iperereza uri mu ba MSD bafashwe itariki y'umunani ukwezi kwa gatatu muri 2014, uri kandi mu bagirijwe kudeta y'umwaka wa 2015 muri ba Red Tabara batanzwe, uri mu ba CNR bafatiwe igihe kimwe, uri kandi muri dosiye ya Bunyoni. Menya ko harimwo uwabaye muri dosiye yanyu yakorera iperereza. Kenshi muzobona ikintu kimeze nk'igitangaza, uwo muntu we akezwa akarekurwa canke agacirwa umunyororo mutoya cane kugira ngo ace asohoka, canke hakaba ibindi bintu vyo kumworohereza bidatahuritse mu gihe mwebwe atagahengwe muca muronka. Abafungiwe politike mwame muzi ko mu mabohero ariho hambere iperereza rikorera. Mwame mwibuka ko kandi iperereza ritazigera rikoresha urya winuba iyo hageze kuneka, rizokoresha urya mwegeranye, urya utoshobora kwibaza. Impanuro ni imwe, gumya ibanga ryawe. Nimba kandi warahunze, hindura telefone wakoresheje mu kugurura imbuga zawe. Hari abantu benshi bari hanze bahunze canke bariyo ku zindi mvo zitandukanye, ariko bakoresha cane imbuga ngurukana bumenyi. Benshi bageze hanze baribagira, ugasanga nimero ya telefone wakoresha mu Burundi ni nayo igifatanye na Facebook yawe, Twitter yawe, Gmail yawe, mbere na WhatsApp yawe. Wame wibuka ko rero uwo bazoha carte simu ya nimero wahora na mu Burundi azoca aronka ububasha bwo kwiba izo mbuga ngurukana bumenyi zawe. Wibuke kandi ko mwiperereza bashobora kuja gusaba irya nimero ye wahora ukoresha mu Burundi. Hari uwandikiye mu kanya ngo ndabamenyeshe ko imbuga nyinshi bagerageza kuziba mw'ijoro muryamye kugira ngo ntimubafate batarabiheza. Ngizo rero zimwe mu mpanuro zatanzwe na Pacifique Nininahazwe, ariko aravunira akagohe abarundi na cane cane mu bijanye no guhindura ingendo no kwiyubara mu bijanye n'iperereza rikorwa n'u Burundi. Akaba rero asaba abanyagihugu kwitwararika na cane cane bakirinda ibijanye n'iperereza. Naho rumongeho imyiteguro y'ishure ntibera ku maradiyo. Iyo ni inyishu umuyobozi w'ishure shingiro rya Kigwena ya gatatu yishuye umumenyeshamakuru wa radio Shima FM kuri uyu wa gatandatu. Gushika ku mutaga wo kuri uyu wa gatandatu, ibirasi 4 muri 11 biri kuri iyo shure nta ntebe zirimo, nta madirisha ndetse nta n'imiryango iriko. Mu bindi birasi 7 harimwo intebe, ariko hari ibirimwo intebe zidashika na 10 kandi bitugaye. Abavyeyi baremeye barereye kuri iryo shure co kimwe abanyeshuri bavuga bafise amakenga
kuko abanyeshuri badashobora koroherwa mu gihe kandi umwaka w'ishure buca utangura. Hari kandi n'abavuga ko bahisemwo kujana abana babo ku yandi mashure. Basaba rero uburongozi bw'iryo shure gutorera inyishu ivyo bibazo narirya hahora kandi bakwa amafaranga hagati y'ibihumbi 8 na 15 vyavugwa ko ari ayo kubaka ibirasi, amabombo, utuzu twa surwumwe, kugura intebe ndetse n'ibindi. Umumenyesha makuru kuri telefoni ngendanwa Esperant Nibirantije, umuyobozi w'ishure shingiro rya Kigwena ya gatatu, amubaza aho bagejeje imyiteguro. Uwo muyobozi yamwishuye ko nta mwanya afise, ngo siho ndi kandi mu kuza kurondera amakuru mwari kubanza kumenyesha, naho nohaba ntaco noshikiriza ntabanje kubaza uwo ntwara. Umumenyesha makuru yamusiguriye ko amurondera ko amakuru ajanye n'imyiteguro y'umwaka w'ishure nk'uko bimaze iminsi bikorwa ku yandi mashure yo mu gisagara ca Rumonge, hamwe n'uko ashaka gukorera ku bibazo iryo shure ryoba rifise. Uwo muyobozi yahishura ati ibijanye n'imyiteguro yo gutangura umwaka w'ishure ntitangirwa ku maradiyo. Yongera ati none hari imfashanyo mwatuzaniye nk'abatwara radiyo Shima FM kugira mvuge nti ndakeneye imfashanyo mu vyo mwazanye nze ndabitore. Inyuma yo kumusigurira ko amaradiyo atanga amakuru kugira ashikire abajejwe gufata ingingo kugira ngo bagire ico bakoze, umuyobozi yagize ati n'amakuru ufise nta makuru ufise, aca arazimya ngendanwa yiwe. Ngivyo rero ivyo umumenyesha makuru yakorewe n'uwo muyobozi w'ishure nk'uko amakuru n'ubundi ku rubuga yabandanije abitomora. Reka rero tunyarukire no mu yandi makuru kubiriko biravugwa irya nino. Tunyarukiye mu makuru na cane ajanye n'amagorwa y'impunzi z'abarundi ziri mu nkambi y'impunzi y'Abatanzania muri Nyarugusu. Kwa 11 Nyakanga uyu mwaka, ishirahamwe Medical Team International ryarugaye bimwe mu bitaro vyaryo mw'ikambi y'impunzi ya Nyarugusu muri Tanzania. Ingingo yateye ishavu n'umwiheburo mu mpunzi z'abarundi. Ibyo bitaro biri muri zone ya 10 vyavura abana cane bari munsi y'imyaka 10 n'abakenyezi bibungenze. Abo bakaba baserukira abababaye muri iyo kambi. Ikambi y'impunzi ya Nyarugusu irimo impunzi zirenga 110,000, harimwo abarundi 50,000 kubw'ibitigiri bitangwa na HCR. Ubwo babahora bitura ivyo bitaro, iyugarwa ryavyo ngo ni ingorane ikomeye. Bahejeje gukora ikintu kibi cane kuko ivyo bitaro vyadufasha cane, hivuriza abana badashika n'imyaka 5 hamwe ndetse n'abakenyezi bibungenze. Niko abaserukira abarundi bagaragaza umubabaro. Ni ibitaro bigira 4 vyugawe mu kiringo c'umwaka umwe gusa, inyuma y'ivyo muri zone ya 9 n'iya 11 ku ruhande nyene rw'abarundi. Ibitaro bimwe nivyo bisigaye muri zone ya 8, nibaza ko bizokwakira abanyagihugu barenga 50,000. Sindavyibaza, niko umwe mu bakorerabushake bo mu gisata c'ubuvuzi w'umurundi agaragaza umwitwarariko, akadomo urutoke ko kudafatwa kumwe n'impunzi z'abakongomani ngo ari ikintu gikomeye. Nimba ari intumbero yo kugabanya abakozi bavura canke ibitaro, abarundi nibo bakorwa ko mu gihe bene wacu b'abakongomani ataco binona. Iyo nkuru mbi yamenyekanye mu mpera z'indwi iheze, amasaha make imbere y'urugendo rw'icegera c'urongoye HCR ajejwe ibyo gukingira impunzi i Geneve, Madame Louvedrene
yashitse muri Tanzania kuri uyu wa mbere kugira ngo agendere ikambi ya Nyarugusu bukeye bwaho. Abaserukira impunzi z'abarundi baboneyeho akaryo ko kumuha urwandiko ruvuga ibisabo vyabo. Twaravuze amagorwa tubayemwo aha mw'ikambi, ihonyangwa ry'uburenganzira bwacu, ukudutera ubwoba ngo duhungurwe ku nguvu, ingingo zidasiguritse zo kugara amashure n'amavuriro, inyuruzwa ry'abantu, ihagarikwa ry'agasakisaki ni kumwe mu bateye umukono kuri urwo rwandiko ashikiriza. Ariko igihe afata ijambo uwo mukenyezi aserukira HCR ntiyigeze avuga na kimwe muri ivyo bibazo. Nta gitangaje na kimwe, igihambaye nuko twakoze ico dutegerezwa mu gutabaza. HCR ntizovuga ko yari yatabajwe, niko zimwe mu mpunzi zivuga. Umukenyezi Menikidiwela yaragiranye kandi inama n'abaserukira impunzi ndetse n'indongozi za Tanzania. Twaragiranye inama yatanze umusaruro n'icegera c'umunyamabanga ntahegayezwa w'umushikiranganji bujejwe impunzi. Twavuganye kucakorwa kugira ngo ingorane impunzi zirimwo muri ikambi y'impunzi muri Tanzania zitorerwe umuti. Ni agateka kuba ngaha ndetse no gukorana kugira ngo umuti urama uboneke, niko yanditse ku rubuga rwiwe rwa X ruzwi nka Twitter. Naho yibukije kandi impunzi z'abarundi ko gutahuka byategerezwa kuba ubushake kandi vyiyumviriwe ko ibisa n'ivyitwazo n'ivyatanze umwizero. Twizeye ko yavuganye n'indongozi za Tanzania kugira ngo zireke kubandanya ziduhutaza. Twibaza ko yari ntumbero y'urugendo rwiwe inyuma yo gutabaza kenshi kw'impunzi n'abaharanira agateka kazina muntu, ni kumwe mu barongoye zone yo mw'ikambi amenyesha. Umukenyezi Menikidiwela ategekanya kandi kugendera ikambi ya Nduta irimwo impunzi z'abarundi zirenga 58 imbere y'uko urugendo rwiwe muri Tanzania ruzoba rurangiye, nk'uko amakuru n'ubundi ku rubuga abandanya abishikiriza. Reka kandi tunyarukire mu makuru hajanye n'igandagurwa rya Musenyeri Ruhuna, turabira hamwe muri zimwe mu ntahe zashizwe ahabona na bamwe nyene mu bazi ibijanye n'igandagurwa ry'uyu Musenyeri. Imyaka 29 inyuma y'igandagurwa ry'iwe Musenyeri Joachim Ruhuna aracibukwa mu Burundi. Igitega ko 10 Nyakanga uyu mwaka, imyaka 29 inyuma y'igandagurwa rya Musenyeri Joachim Ruhuna yahoze hari umwepiskopi mukuru wa diocese nkuru ya Gitega. Abo mu muryango wiwe ndetse n'abari mu bamuzi baracabandanya gusaba ubutungane. Uwo mwungere wishwe kuwa 9 Nyakanga muri 1996 kuruzi mu Barazi avuye ku rugendo rw'akazi ku seminari y'Iburasira aciye kuri Paruwase Gitongo. Abandi babiri bihebeye Imana harimwo umubikira yariciwe muri iyo modokari. Ico gihe kandi ibice byinshi by'intara ya Gitega hagati mu Burundi cane cane ibugendana mu Mutaho ndetse na Gihozgazi hahoze ari intara ya Karusi, ubu yashizwe muri Gitega ku bw'intunganyo shasha, vyari bigenzurwa n'abarwanyi ba FDD wahavuye iba CNDD FDD wahoze ari umuhari w'abagwanyi uba umugambwe uri ku butegetsi mu Burundi kuva mu mwaka w'2005 kubwo amasezerano y'amahoro no gusubiza hamwe ya Arusha yatewe ku mukono muri Nyandagaro umwaka w'2000 muri Tanzania. Iminsi mikeya imbere y'igandagurwa ry'iwe Joachim Ruhuna kuwa 23 Mukakaro muri 1996, Musenyeri Ruhuna yari yise ku mugaragaro ibivume abaroberi bagandaguye abatutsi 648 mw'ikambi y'abateshejwe izabo ibugendana, igitero cagirizwa aba CFDD.
abo bishwe bari bahunze ubwicanyi bwakurikiye igandagurwa ry'umukuru w'igihugu wa mbere watowe Melchior Ndadaye muri Gitugutu 1993. Mu mushuhira Musenyeri Bernard Bududira arico gihe yari arongoye inama y'abepiskopi mu Burundi yagirije aba FDD ko aribo bishe uwo musenyeri mukuru. Mu nyigisho ziwe kuri uyu wa kabiri muri Cathedrale Kristo wa Mushasha, Simoni Ntamwana Musenyeri ari mu karuhuko Igitega yari yamirije yivuye inyuma akamaramaza k'ubwicanyi bwabaye mu Burundi. Yaribukije kandi bakuru b'abakatolike bahitanywe n'ubwo bwicanyi: Musenyeri Gabriel Gahimbare muri 1995, Musenyeri Yoakim Ruhuna muri 1996, Musenyeri Mikaeli Khotuni intumwa ya Papa mu Burundi muri 2023, ndetse n'ubwicanyi bukomeye bwo mu mwaka wa 72 na 88 muri Ntenga ndetse na Marangara mu buraruko bw'u Burundi n'ubwo muri 1993. Ahamagarira abakristu gukundana, ubumwe, guhariranira ndetse no gusubiza hamwe. Ntamwana yamenyesheje kandi ko ababajwe cyane n'ihonyangwa no kwivunga by'agateka kazina muntu mu Burundi n'intambamyi zo gushikiriza ivyiyumviro. Mbega Uburundi bwoba ari ubw'abantu canke ni ubw'inyamaswa canke abaryanira imihwi ku mitumba? Ku bwa benshi Musenyeri Ruhuna aracari intibagirwa mu ntambara yo muri 1993. Yari yaruguruye imiryango y'ikirimba ciwe Igitega, ahungisha icabwenge ndetse n'abadandaza b'abahutu bari bageramiwe n'abatutsi. Abamwegereye basaba ko umuco wose kwigandagurwa ryiwe woboneka, abamwishe bakishura ivyo bakoze imbere y'ubutungane. Ntidusaba kwihora, ariko ukuri n'ubutungane ku gihugu cacu kugira ngo igihugu cacu gitere imbere kigana mu mahoro arama. Niko vyashikirijwe n'umwe mu bakristu twavuganye imisi isohotse. Igisabisho cari kimeze nk'ijwi ry'ibikomere vy'u Burundi bitarakira. Niko bamwe mu banyagihugu twaganiriye inyuma y'imisa bashikiriza. Ngo rero reka mbashimire kuba mwari kumwe natwe mu makuru twari turabashikiriza yo muri iki gitondo. Tudusozere ngaha tuze gusubira mu makuru araza kubageza uko. Gusa mwibuke gufyonda suivre, partage, s'abonner kugira ngo tubandanye kubana mu makuru y'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza.